Rongtharve amondoli ariso ejang atum chingrumsi methang amondoli along dan kepachan ponji aphan matha ponsi kechengsi aphong Food Fest mesen pen kepachun pon. NKBA angkang Rongtharve Baptist Mondoli riso ejang mate Youth Department atum mondoli apharman mirdong prakso mate music instrument kenam ponji aphan pu panongsi Thangthang niphai phli Bhomta arni Food Fest paman pon. Labangso asai angdeng kepachun pon long lake riso ejang aphan kechari pon maiphu Dipendra Rongpi, dun maiphi Sami Rengka Teronpi, kongchunbang Ellison Timung atum kachepaduk lapen riso ejang atum kacherap kachetuang theklo pusi mondoli arat atum chethan pon renti. Nelitum pini labangso Food Fest nelitum kebi lake nelitum dak mondoli along mate nelitum youth along isi instrument hisap nelitum kenamji aphansi nelitum chesik ponlo, lasi nelitum poisa kadure pen ajoksi nelitum lapuson avar size tame nelitum klem pon nangkoklo. Choro lo, pini ladak kachetong Rongtharve mondoli along riso nimso atum bangso program kethik pon ke nelitum ta ning cheparong dun riplo. Lasi nelitum aphrang ke kaprek kaprek arong alongsi arjun nongchot, theng nongchot, chu nongchot. Ta pining an abang ke dak nangle-iklo. Labangso na program riso nimso atum kethik pon apot nelitum chihokpiklo. Si bangso along neli ta dak mondoli along adikon lo. Alangtum klem pon ning arong ongsi neli ta methang ahem ari pen che-osi dak apor chepidunlo. Lapen kadokave kaprek kaprek arong atum pen chetong thu pen chingki long chorap thusar pen chiru chithai long apot nelitum ning arongpiklo. Pen pini dak kevang ke isivet adhormo atum le kevang kalilo, kaprek kaprek akhei ta do, kaprek kaprek akekhoi atum ta do. La kadokave atum pen chetongpet pen lapuson program kepachun pon long apot nelitum ning arongpiklo neli. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.